Кітапхана – адам жадын жаңғыртып, санасына сәуле берер киелі орда. Алғашында мұнда тек кітап оқуға ғана мүмкіндік туылса, қазіргі заман талабына сай түрлі озық технологиялармен жабдықталып, оқырман көңілінен орын тауып отыр. Кітапханадағы ерекше технологиялардың бірі VR киіз үйі. Ерекшелігі сол, заманауи технологияның көмегімен әлемнің кез келген жеріне саяхат жасауға болады. Бұл әсіресе мүмкіндігі шектеулі балалар мен ересектерге ерекше тиімді. Кітапханадағы тағы бір ерекше техника ол – сенсорлы үстел. Ол тілдік дамуында бұзылыстары бар балаларға арналған. Сонымен қатар, мұнда мультстудияда жұмыс істеп тұр. Балалар осы құрылғы арқылы түрлі мультфильмдер жасай алады. Кітапхана тек балаларға ғана емес, қалың оқырмандарға да қолайлық тудырып отыр. Яғни, bokeylibrary.kz сайты арқылы қалаған қажеттіңізге қол жеткізе аласыз. Мысалы, таңдаған кітабыңызға тапсырыс бере отырып, онлайн түрде уақытын да ұзарта аласыз. Оның ішінде bokey.kz-ге кіріп, тек оралған бөкейге қатысты материалдарды онлайн оқуға болады. Сонымен қатар, Бөкей Мобайл қосымшасы іске қосылыпты. Осының нәтижесінде кітап оқимын деген жанға еш кедергісіз кез келген шығарманы оқуға мүмкіндік туып отыр. Кітапханада сіздерді күтеміз!